Soko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho mwegeria ni Jumatano gitukuri 15 mutienyi no oyo gatano kabere mutienyi umwako yegachwe beno ngebere ne 5 nomo yagatano yechinsa 10 century abene ngo kwarigania ime ya Soko TV mangana maye century yo bwengo monogo babonega tumanya ni amange ali agendete gwataka chinsemo na ime ya gusina kurwega ime muchi o Nairobi ngokoro kwa Daniel Omwaga ayarebo ngati yali nkora agendete monogo babonega na imenyero tori ondego tatiga Nsalome Kerubo. Mwanche mwegeria maya getone yechinsa 10 getoke ya chakabene kurosoro gongo rwagusi asebono abaremi korwa soro gongo rwagusi nigo gosaba ningo bono bagokera megerio yoboremi eliwa manye chinchira chindonge choboremi nobotugi kokwana asensemo elia ya megerio ya IATC nigo ababwatani awa robosemia gochi asabaremi nakobasaba inga babwachi chinchira chinya achagokoro boremi anene mono asenseme elia yendagera amone tugo erikwene kyo konyora okonene egogosira na wego sirienchara abu asebono baboligwe bayiro bosemi obwo goika asebinyoro elinda bange bali batare bawekiranibwa abanyore ko bawekiranibwa na gokonya ka senchera ya megerio yo kunyara gokinia mangane obonyori bwetugo amone ndagera ncheno yo mo bwa bobisa bakonyara kwegeria abaremi aseritukeria rero aiga sitore abanta bange mono na gokirisa na bobisa kurwasi kampuni tofauti na abaremi barure chinkongo ao chinsengima bachira so bongega asensemo yokonyora amaegeria yeritukoria rero dwarorire ebinde tutamanyete mono muna obosimekiwo ebimeli bya ebituma nebitume ebimuna bibwenete bikubwatibwa engenjo yokubisimeka anene wetania ukurikuna gasinchikari ande tanyara kufundisa nonya na abana baito kero chinguru chigotoerera nyore nga mugondo bakobera mono egerebe konye asama tukari mutu mbiyamana na wasalimu amjambo. Naitwa John Ogoi kutoka kampuni ya Kisat Services Limited kama afisa wa mahusiano bora na mauzo katika kampuni ya Kisat Services Limited. Kisat Services Limited ni kampuni ambayo huwapa wakulima cheti ama vyeti vya kuwania kufanya biashara nje ya nchi, hasa zaidi wale wanafanya kilimo hai, yani organic farming. Hii certification ambayo tunafanya inawasaidia wakulima hata kupata mapato katika ule ukulima ambao wanafanya. Kwanza kabisa pia tunafanya mafunzo namna ambavyo ukulima bora yani Global Gap, kisha baadaye mtu anajua ama mkulima anajua kile ambacho anafanya ili kuafikia hii certification. Bono ama somaya nkokonyare sana baremi esa uri sai ntoroche bune climate ngo change kere etogo somia baremi bakora smart agriculture aso wekonya semebuko yabo nago seri enchara. Mwancho muri atogotikana itoske motu bono nende totamugo che county ya Nyamira sebono amenyi korwe ward area itibo ensemo yebunge ya North Mugirangwa e county ya Nyamira nigo bono bare no moyeso asekirianga bagoteba no buyaborekanire ase ekinyorekyo aya nigo agoikirana chingaki gosegwa chorre e body enyi yabarai iyo eratine usira korega ase sigeka akiemiaka 3 akorwa bono korengana no MCA bwenseme yo ya itibola mekonyancha nigo abolirie abanyagitari bali abara ase binyoro bachake kokonya abantu asenyagitari iyo ya Nyabonge ekera abanyagitari gosekera bagaje tumugabana abwe county ya Nyamira Amos mumunyalibo ko batumira abanyagitari abangao korwa asense media ye county asamari yatangoro kufinire mumanyi osebitoyo nganenginda osege chini nje na joriru ko ba chairman kwenyagitari yege chini ngo agerambu yamono ase abana inji bonsi bibege chini ase vote yabo banyate ko bagonjora na nje ngo ba promisinga tingo chiko ba bekanse ngo sabo ko bwaterana na bambari tota bale ko pinga lakini boni ga tika to bwaterane to kole gasi aso bwamo ande torabe mono etorabe to ko bwaterana no mo MCA oyo le boni ga geti elinde to me kiswange nyagitari yakorire gasi kiagera twanyeganyiririe ngaki entambe etanya okore gasi lakini boni gasi mo MCA yesukumira yegiri twarode ke okore gasi umugampius nyanaro
korwa Itiborokation kwa niaba ya no mwenyene na ofisi yeito abo tukoiranĩrio mwe MCA ng'ambu ya mono ekiagera enyagitari yabeire gekorosigwa yabwate kamati lakini otwairoreire interim committee erabe kurigereria ebintu ebi abekirwa bya serikali igo fini uno munyakero gobwe nyagitari pongezi na nabo tukubwaterana na ya service na mone kamati ya mache bya mono mwe MCA sokorete bundi iga mache araba gutachu isiko ye nyagitari egero oburendi bonyare ko base nyagitari ya nyabonge rituko ria rero ndiraba gento kiarengera isi asobo chori bwako rituko ria rero na bongo tebana for me ebwaba free and fair because kero monto naba considered n'abantu barenge gwake kura n'abana inchi egento bono nda request no konyara kubwatirana twetiriri chiko ng'ombe tebasa gotoka senya getari ime amache ataje rusiko eng'ombe gotoka ekinekeriero kia banyakenyoro na mache na soroire kamati ya choru inishua mache achire boisanga achire bokurati achire bonyakoni lakini egento twetiri tang'ani abantu ba community health promoters barachakire nyagetariga barakonya abantu baito togosorora n'omugabana Amos wa Minyaribo gakigwe ebirero by'abantu bege chini nande tomoganeti amachapwa yakoraga kobeke nyagetarie nande achache bwe komonyene aye igore twaigwananire boigo mwancho mwireria egesa kukio mugusi bono nigo kegotebakana koba abantu obare amo no mukia bwe kwegendereria mono korende buna bokunya kukia nigo egotebakananga obosemia obonge omugusi boria bwarenge gokinia na boigo obwarenge kwegerereza kukio mugusi nigo bogenderete kogenda abokwibwa korende ilio korenda na gusegeta obosemia bw'omugusi bogenderere nigo bona abande ko baburirie serikali cheito gosabo chisekali cheito chibe komukia na boigo chiros chichinsemo asamangana yake gusanya ko bakagosomibwa na boigo kwikera ikigoria kiria kigukina bono omugusi omong'aini igagoteba iga omugusi tatacha riiga ekere mbure gotuma goroba ingiga kogera omugusi omong'aini magoroba nari omugusi arure mugonda arosire magoroba nari abegeti ching'eni riko bone kerare atumugete riko ching'eni chiko na koine nyongo igagosundoka omugusi omong'aini akamenya goteba iga totacha amaiga kere mbure gotwa esinki ririe mbure egotwa enkobangu akere buna parogoko omonto osundogete ngiga koba igagotagana agotabanana akenyonga yate gosasa rikaye omugusi agateba ng'a eyingwisidom yogokania abanto mbakaraki mbatacha amaigo sogosaria ching'eni gosendagera nenyongo nere komia egento kende omugusi omong'aini agateba omugusi ominto omong'aini agateba iga omwana omoketa abase goikaranse ekero gonyamagora tokio mogaka nka omochi ing'a igakoba edwarf ese gusina ki igakoba kamonta akeng'e yaya tari boigo omugusi omong'aini gamanyete garirikare banamba ekero gokeri kiomogaka ekero kia masikani iga omugusi omong'aini igaro omong'aini baka bono otatigaga nkeri bono abantu bakorukung'a bakorendera tradition kiomogusi mbaiyo igo togosaba serikali mbakana kobogori chisimi chinene nigari chinene batokonye totware center gaye culture yeito ende togona gosemani na togotigana yo gosemi goreke gusio mwancho muri atuske mutwese bono abakristo kurwase kanisa ya Maria Apostina mukwerero ime ye ward ya Gesima nsesemo ye bunge ya Kitutu Masaba ime ye county ya Nyamira ningo bono beso kire na korage byara abantu bali bagokwana bobe igoro mwe MCA we ward ye yumanekene buna Kenneth Nyameino atuti mega yere we so kene kubarusire bara eya berkoba ageko bachanda ase engakientambe tango twara chinkwana cha abakristo be kanisa yo Marieta ne bali nyanjamo mariera kanisa ya nembo Maria Apostina mukwerero aise tutene ine boniga ase tole boniga na se para umwe MCA atoroseria eruete Gesima ekaenda bakalia Nyameta mati ekerere bakalia Nyameta ntwarere para ya salikire umwe MCA agaitie para yaito agatoroseria ekera atoroseria
na bande bakarua se barua bagateba nga mwemusi ataro seti para iga umule to bocha upara lakini sauri yo gotamanya abantu twensi buna tole iga nto manyeti ekitogwenerete gokwana nasi togwenerete kugekwana lakini ekanyalekana bateliri be tebirio mwemusi ito no bocha atumurerete bali nto maitinga ngai baruete na intu eto iguete eto jeta korra chimitia tokebori ngankieke ntura murama ntura akora kindi pono ntu kumenya kambe akasa karuete kago jaga tatagete tuochogani ni anyona no matogende kenyerukia nene kia mukwerero gaiga se kanisa St Maria Faustina yagajire lero tuomirenire na baminto korwa Royal Media ya yetaya togo condemn amangana kwanwa igoro yo mo isimigo ito nyameino na chumbo ito gisairo na mono igoro ye stima ntwe to maitenga amangana ito ye stima nto yabangete na ende chia abantu baminto baikiri amangana imotwe bona abantu bakorwe binyole bingao omugambi no sago cha toko tebinga abantu abutali baitoga ebagire gosarie kenyero geito muneta gwenereti Inche bano yo kwana yonkoro kwangine simokeira choni marindi tuachagete kanise kare ntuni ko tuarenge goche kanisa tutabwate mangana kabira ya muna ya kunya gocha twanya koigubuna mangana abeire kabira mune yeiga igo togocha konyora bano intu ogosabana kukoragere tunyare ko batoko abana baito banyare ko bagutige binte bagukwana ebire bibe tutamanyeti gosembi into kie bibi gukwana bikorama bagambi bono nigo tukumeti ogente kijani go tuare gocha tuasaba buno mongina tutamanyeti into kende gionsi gosebi into ngocha gutiringu bire buna biatiringiru abana tukumeti igo togocha kanyara omwana ogonteuna no igwete buna abantu bare gotera ntakamanyeti rende nje buna ngi bakari kurama bono nkamanya gukumi muna abakristo bami tugosenkorara tokoenda tuasaba tuirana guchichinka kaini nda mangana ya kuruerwa gocha gutotiringere kanisa ya itaigere Faustina mokwerero sokouru ya togotigana yubono tiga twina turigereria roboti rorengete abararia abanchinyomba chiobararia sebono abanyene chinyomba chiobararia baborigwe kwenekianga abararia mbabwate bimeria ayobo chenu meyense ya Kenya kiagera emerimo yabo nigebwata mako amange kuno kuboria kwarure hase kiombekeria akiabararia ya Kenya Media Sector Working Group aseba igoba mochirio bosagano go kwenekibwo asebararia chinga kibare asemerimo yabanene ekero bakobwate chiroboti chiria chiokurobekana imeyense ya Kenya nigo bono bamochiria abanyanyimbo aso ogosinywa kuba oborendi boisaine abararia chinga kichiria bakore emerimo ekero gyokurobekana kokorekana. Ensure that their employees have a basic medical insurance, so that when they go out there to do their job and unfortunately they're involved in an accident, then they are well catered for. We do not have to engage in fundraising for media professionals who are actually employed. So we are seeking and we are appealing to media owners to ensure that they implement basic policies that safeguard the well-being of their employees. It is deeply irresponsible that media owners and newsroom managers are deploying journalists to highly volatile and traumatic assignments, such as the recent Gen Z protests, the harrowing recovery of bodies at Kware, and high-octane political rallies without any medical insurance. Equipping a reporter with merely a helmet and a bulletproof vest while denying them a health safety net is akin to signing their death sentence. We cannot advocate for press freedom while ignoring the welfare of our own. Tumeona kwamba kuna zile genge ya vijana ambao wamekuwa wakivamia wanahabari katika mikutano za kisiasa. Tunasema kwamba polisi lazima hakikisha kwamba wanahabari wanalindwa wakati wanapofanya kazi yao ili wasishambuliwe na vitu zao za kufanya kazi ama vyombo zao kufanya kazi zisiharibiwe, kwa sababu tumeona kwamba wakati hao vijana wanapovamia watu katika mikutano za kisiasa, cha kwanza huwa wanavamia wanahabari, wanavunja kamera zao na recorders zao ili waanze kuficha ukweli. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo lazima ikome na polisi lazima wahakikishe kwamba wanahabari wako na usalama.
So we are also urging the media owners to ensure that even journalists also benefit from all these things that are coming from the government. So that journalists' salaries should also go by at least 12%, so that it should not just be a selective application of justice, like I said, that some of these pronouncements are coming from the government, but the journalists are not benefiting. Na togos kamotu monche muri tutigana tutambuki goika ase biro bya chigosori ase chigosori n'abanyangongo turi yoro batiro chigosori ase bono umurebwe ense ya Kenya Daktari William Samoei Ruto nigo naende hariganirie kirabu keria ya FC Leopards imenyo mbene na iyobora ya State House ase bono areire gosabalire ira yogochia kubasira nabo igo kobagachara egetie Kenya nabo igo nigali abalire kubasira chisiringi 10 milioni 10 ase chisiringi 10 milioni 5 korenga no murebwe ense chiraegwa bagosori nabo ige chine 10 milioni 5 chitumekera batene nibe club ekyo ogochia gosegochia kobagora abagosori abanya nonye nigo korengana no captain egwe club ekyo KC Odhiambo nigo bono amwakire mbuya mono omuraibwense ase kubasira esekerenge kiege tambe nonye nigo korengana no muraibwense chibasi chigo chikubasira so musimu muya uri achake omotienyi ogochia omusimu uri bwe liga FKF Sport Pesa Kenya Premier League nigo yakorekana gochakero mwako yage 2025 mo iko mwako gocha gwe 2025 nebere twenyorenga mo captain oyo FC Leopards KC Odhiambo niganya ko club ya FC Leopards ko bukora ribaga ya kabere mega ya Gor Mahia seri yenene ya era amatuka make aetire. One ni ile uwanja ambaye mnatumia, which I'm told you have a lease. Waziri, I think let us look for some resources and go and do that field for them. Hiyo kiwanja huyu waziri atapanga vile tutatengeneza hiyo kiwanja ikae mzuri. And I will want waziri instruct your team to go and look at some small design. We see how we can help these good people. Because mnasema mko na lease ya 15 years. Very good. So you have a bit of time there. So we will develop the field for you. Waziri, take it up. Mumeniuliza pia kuhusu maneno ya you're entering into a new season and therefore you need to sign in maybe more players from different places and you may need some resources to do that. So sijui nitawapanga namna gani, lakini nitafanya kitu. Wale nyinyi watu wa Nairobi mnajua kuweka mawe. Unasema tuweke mawe, si ndio? So our players bwana wakubwa, I think our bwana chairman na coach na SG, our players, mimi nitafanya hivi. Mimi nitawapatia milioni 10. Lakini kwa hiyo milioni 10 our players wapate milioni 5 wajipange hapo. Hiyo milioni 5 ingine mtumie ku sign in new players. Lakini hawa watu wapate kitu ya kwenda naye nyumbani. Si ndio? We love you so much and umefanya kazi poa sana, umetushikilia sisi footballers. We are very grateful. Na season tujakuwa na season mzuri, but I promise you as the captain, next season tutakuja hapa na trophy. Na pia ile yako ingine tunajua tutakuja na tusherehekee wote pamoja. Wancho mwirelia chianianto ichiteka 15 nesa toigore chinsa 10 chebara margo banabwe nongo kiro mwerio ponga na maya century obungi kreto seni gie tokia bene egia soko TV kwa kiranga myo soko chara gotegerera nabo igo gusonche keteseni yake asenchera ere enkirano kurende ntarakora ngo kunyoringa litkoregoro kombe kya World Cup semi-final ntangani yabata kwa gosori bwase timu yense ya Spain yataka kunyusure timu ira yense ya France chigori bere asirigana lesagero ase chigori chibere cyo timu nabo gosori
omogosori Oyazabal nabo igo omogosori Pedro Porro gwe club ke Tottenham akanyonsia egori ya kabere nagokonye club ya Spain esentunda ya kabere bono sogo mugano obwe enseyo goikase finali yage kombe kyo bakorawa nomogosori giata ya Miel Yamal kati abagosori bande ebuna Rodri gwe club keria Akiaman stikwendo botuko bwalero ekimeno ya kabere ikie semi final ege tidi kigima yo kerigereri gokorekana hekero timu yense ya Argentina ego chikoso ine timu ya yense ya England asesemu ya Argentina tobata abagosori bali bali mono sana na mono captain gwe club Lionel Messi tobata abagosori mara Lautaro Martinez nabo igo tobata abagosori buna Enzo Fernandez gwe club ya Chelsea abagosori bande ebuna Martinez gwe club ya Man U nabo igo Thomas Kumwe abagosori Emiliano Martinez goalkeeper ya Aston Villa yoibono nganyire go Chelsea club keria AC Milan kwenda sense media England mwancho mwire naro abagosori bya tambaro abawchikora no captain wabo Harry Kane abagosori club keria Bayern Munich hime ya Germany ntobata mose Jude Bellingham wa Real Madrid nabo igo ntwa Declan Rice gwe club keria Arsenal bira kumwe banoni madweke ya Arsenal nabo igo omogosori giata Jordan Pickford oyoko sori club keria Everton ime ya Masai Derby nonye nigo sekagere koba egosori enkongo kiandage kwemobwi awuchikumane timu yense ya Spain leads kuri Jumapili ochakira chinsenya chabotoko ase finali entindike gima iragosori bwa sense ya USA kwekarabu nonko buterra mangana maya esenchera yobenga morwa bone iga timas kumwe banga Salome Kerbo erombwate sia senchera yimanyile na bayigo mega yemenyoncho nigo twabwate Barnaba Sondari amona Felistas Kabende Thomas Goske kiagara moroberi bwechigos omoroberi osomoroberi bongo lya mareko nere edu nyanga mwana mboka nigo gochera kekere mutwe ochakira bone iga wekigotene egiensa eyemo yamargo bye bye koro kwa Daniel omwaga